haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk jongno somung channel no ni bagai hain hai tui phaijao ka oreo cake sramna henai oreo biscuit ni cake sramna henai phaidi bahaki sramnai laigere nai nahadi ang oreo packet kaini na kha bini dam hanga 35 rupees ni ang kaini na kha packet obono khuluk bai gere nai packet ni tini teachers day abon bagai wan suka cake sramai funugo na hanai norong no tai khlai bo saon hanai wan suka abon bagai na hadi ang duita packet no khuluk bai nai oreo ni cake sramna henga kunu chini bo nangya or biscuit o cream tongo tai kutui ingjak aboni bagai chini ro kispano rona nangya belai no klai oreo cake khaisana ni hingkangkai ang packet kaini no or siri re bai nai nahadi obo haike khulogoi jotono ang khulog bai kya abon bagai tabo kaisa oboro susubai mixero danai norok nangkhang kai kaisa paper dawi hulibo norok gura khaimano angkhai mixero danai nahadi obo haike subai dabai sinai jotono kaisa hain hai koimong norok ani channel jodi no katalang tong hangkai please norok subscribe khaidi tai ani video no like khaidi tai share khaidi nongni friend tai family rong no tai nongni whatsapp insta facebook rogo ba ani video no share khaidi asung no hambai nahadi angura khaibai kya biscuit no abon bagai cake danan bagai tabo kaisa manai na khang cake den or wo thok phuli rekha sekango thok phuli rekha tai ang kaisa butter paper nango anyago sada ang jrai ro pora simeno kagos khata no nang chiri dakha abo haike phaidi hingkai cake khaiman digi thangnai tabuk o powder no kaisa manayo ang berakha o jaga o tabuk dud bai khe bono guloknai tai kuno nangya dud bai khanyai dud bai no tai kuno chini nangya o jaga dud bo kisa kisa kai ni nai tam bagai hangang kai dud bisi re khangang kai lomoi thanai je cake angkha amtui bisi gorno buya bisi patla buya ekdam thik na nango cake phumulong na ne kaham na ni bagai nahade bo haingkha gorno kho aboni bagai tabo o jorawa ang 10 taka dam ni ino packet kaisa ri nai norok ino je kuno flavor rimano kunungya reimano obo ino robai ang ino sakao kisa dud renai dud 1 চামচ মতো renai nahadi obo gulok nai 1 চামচ robai manle gulo gulong nai nahadi ino hangkai cake phumulong nan digi o help khayota aboni bagai tabuk nahadi gorno nokho tabuk tai chamis kaisa dud resina tabuk khai thik nai obo kaham kai galok bai nai kaham kai mix khainai obo ino tai dud biscuit gurano joto kaham kai gulok bai nai nahadi gulok bai kha obo hai engkha o jorao tabuk manayo dasinai manayo oro dasinai bini samjak jagao oro dawi mufun man digi thangnai ta oro danai tabuk nahadi ekdam thik obo haike jotono ang lukhlai bai kya o jagao lukhlai re bai kya ampore kaisa tep kisa jangiri ruwana tambaga henke bisingo babul loknong mane aborok joto sakao ongkoi haine bagai kaham kai nani bagai tabo mufuma digi thangsinai nahadi kaisa ang cooker 10 minute khai heat khai tonjak horkom khaiei tungrojak cake norok sramai chanani hingai sakang manai tungri tona nango aboni bagai angkhai cooker ro rakha norok karai tegrogo phano khlai jaimano nahadi ang terep sakai rei rekha kutung nangya tei khe tabuk bono 45 minute kholobai mufunai 45 minute ne yagulo nahadi cake mungkha tikhlai kya cake bo thanda angkha obono tabuk chakur bai kinar kisara oi cake no tikhlai nai ang cake che khaimani camera obung thangjak video kaliya mun bagai nahadi tabuk kaisa manayo tikhlai kya nahadi pusuk phumlogjak obono ta kagos sakagana nahadi kagos bo aram khaino kago nahadi busuk jali hai busuk sopung kha nahadi nugui tongo nahadi busuk norom chakhai ba asno kothok aboni bagai phaidi o cake ni bagai ang kisa sakao chocolate donani hnai ang dud 3 চামচ na kha orbo dark chocolate kisari rekha dark chocolate be dud no mix khainai tai butter bo kisari renai butter mane hingai aina hai sign khainai ta aboni bagai chocolate tai butter dud no kaham kai mix khaiei mufunai mane gole renai
horke kom khanya toni rejak abo nahadi gole baikha aste aste gole kha nahadi gole ma logi logi no gas on off khai renai bono tabuk thanda rei tongnai kaham kai gole kha thanda mane yagulo cake saka o kisa lukhlainai ta mane tebo thoknani bagui chocolate bahengna bagui nahadi ango jaga o ang wansuka chamis bani ro no hanai nangkhai noro lukhlai bano ro di lukhlai ke tebo kaham angkai chamis bani ro nan hanai wansugui rekha jotono obo yang guri oi re baisinai nahadi obo haingkha ang jotono guri re baikha o jorao ang dark chocolate bo hanyo kisa kina kina rona hanai wansuka dark chocolate no ang gura khaijak tongo abono bo o jaga no rei resina kina kina kisa khaiei o jaga o nahadi chocolate rijak abo haing tongkha ani yago kunu cream kwrui aboni bagai ang cake no bo duita part khaiya ang kunu cream rok kwrui ni bagai duita part rok khailiya cream tongkhaisa kaham kai sajugui mano aboni bagai oreo no khai oreo simi no khai ke chocolate tongmani bagai chocolate no bo ang kina kina khai rai rekha tai chocolate songui bo ang lukhlai kya tai chocolate gura khabe kina rakha abo aike sajukbai kya ge tebo naithoknani bagai angoro sprinkle kisa sari resinai sakao tebo naithoknani bagai tebo kothokna maja khaibo kwtui khaiyi aswkno ani cake khaimani norok bwswk kwlai norok buji mankhana nogo kwlai khai oreo cake ni cake sramui chaimano aswkno hambai taiwaisa malai phinai haini hai next video.